Dak Hemari Ingti akehai adim si meeting iklo po, netum ke Long Kathar ke long ikvek nangji, netum ke Kathar Sarpo aphan ke pilongle, netum ke Kathar Sarpo aphan ke pilongle, netum Long Kathar Hemari Ingti longvek nangji. Athe ahom atum ke Mohila Committee pulo, nelitum so-arlo ahin ta kroikre nelitum ke. Ajat pen tame pu jalo netum abang ke Hemari Ingti Long Kathar longvek nangji pu jalo. Netum so-arlo ahin pen ke. Lasi la-an avelo ne. Netum e ning che-oi binpo, netum aphan nangthi joklo, anke netum ke hako pen asar ke avekdetpo, bang chiraidetpo lasi. Hapu nata pachido ikvek nang, netum ta chidovetpo, bang ta pachido ikvek nang, bang ta pachehang ik nang. A document ajat ta netum a document si hapu ta anta arong ta amen non pu ta netum amen pensi alanglitum ajat a document nangle ta chobom, pibom, nanglebom ta netum ke ajat hinsap ta ave, netum nangberthi binong lo. Ajat ason nangle ta hapu si chiraidetlo, anta netum arong amen pensi alanglitum non pu ta chobom. Kathar Sarpo pu ke amen avedetlo, si non Binod Kathar pu hapu chibidam ikrong lo. Kopi apotlo netum aphan nangkelangrem lo bo lake, nangkelang silet lo bo. Dukdet hapu nake ajat ta nangtum aphan nangvin-e. Netum ke poisa nangji, tangka nangji ta netum ke bang thip un pidet un pusi netum aphan nanglangrem rop lo. Lasi netum ke pipe. La Long Kathar pu ke netum chidovek nangji. Arat ong-edet idonvet sita hapu nake pik-e. Ti Long Kathar long ikvek nangji pulo netum so-arlo ahin pen ta. Long Kathar amen pen longvek nangji. Kathar pu ladak henlo, lasi non laso aputhak angthun vangjir pen arong asar nangchobomlo, sitame non pini ke anut aprek arong asar si nangkechoji, mane amen chelar phak asonlo, si nangli pi puji. Neli ke Long Kathar chelong ikvek nangji pipe, hapu nake Binod ke ti aphan ke Long Kathar pu ke. Dak nelitum hako pen abarim apot netum longvek nangji, hapu nake netum ke pipe pu ajatlo. Dak hako arpen chido ikvek nangji netum ke jok aphan ta pik-e. Hemari Ingti amen si netum ke do ikthipji pulo. Duknoi, plengnoi, sungnoi, duknoi, ajatnoi, ta netum ke hala pu ke pik-e, bang ke akhei adat do si, la-an cheplang iklo po, netum aphan nangkeber si alangli ningje iklo. Sita nelitum ke pipe, netum chido thip nangji, duknoi, plengnoi, netum ke hako pen angthun ke hapu nake pik-e pulo, bang keplang kephi ajoine si. Latum aphan keber thipji pusi netum aphan an nangke kedobai iklo po, netum ke kroikre, netum ke duknoi, plengnoi, hako ateng pen dovek nangji pulo.